Gusii Stadium asego komanyanga aba kienkoyobe timu ya Shabana bona bo banyankonko be ligi ya National Super League. Shabana ni go banyarto banyankonko bo maiga yoko baikora timu ya Kisumu All Stars chigoli bere a serigere segero nakoiro banyankonko bo goikirania ira yabo yoko nikingango so abale ase ligi ya KPL una banyankonko be ligi ya National Super League na bamangana lengega kurwa segetikia Gusii Stadium. Nje serie ta Mark ngoro kumaka orora ngoro side ya Nyamira Kibirigo twabeire no mogoko obo bwiwa Shabana na bwatoreta gaiga nande twairire kombe. We are wishing una toko ende Kenya Premier League Shabana FC management ba korege ndo kwenete ndo enda KPL nande to trimbo ke go NSL. Ono ega we are looking up to tiri nande Gusii na reso KPL.